Langpi aroi sangti kiphur kepon chimit mepin pen ajok Amtereng pen Vothatlangso kacheleng atovar kedam kevang kasiksak. Opi Langso arat aphan sorkar pen kipi PMAY-G ahemso don 15 sose kimpipedet. HDP Holy Faith Academy School along ingdeng sirkep Annual Sport Week nithom apharman kepaman pon. Longki Timung asarbura lapen asarpi atum aphan Jengreng Bey arong arat atum khangdunchek. Karlitang Rosmi Teronpi alam ke aphuthak Longki Timung asarbura lapen asarpi atum Karbi jutang asai amo kapachunji aphan Karlitang Rosmi Teronpi ahem kachingki kachethanji aphan vang. Bonta Longki Timung aphan kevanvedet ajok Phuloni Jengreng Bey arong arat atum kroikredet Longki Timung asarbura lapen asarpi atum aphan khangdunchek. Karlitang Rosmi Teronpi ahem along Longki Timung chevangve pulote Longki Timung asarbura lapen asarpi atum aphan nanglo lelo pusi lamthe kachingvai along Jengreng Bey arong atum cheparai ponlo. Lasi Longki Timung aphan chephanon pusi sodak chingvai pon. Phuloni pen Robo Bechenthong report, North East Pei News. আজি আপোনালোকে সংগঠন হৈ ইয়াত কিহৰ বাবে আহিছে এই গাঁওখনত? পোনপ্ৰথমতে মই সাংবাদিকসকলক মই নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আৰু আজি ইয়াতে অহাৰ কাৰণটো হ'ল, যোৱা সকলোৱে ছ'চিয়েল মিডিয়াতে দেখি পাইছে যে ইয়াতে জেংৰেং গাঁৱৰ ফুলনি ইয়াতে এজন জীয়ৰী তেওঁ আত্মহত্যা কৰিব লগা হৈছে। এতিয়া ইয়াতে আত্মহত্যা কৰাৰ কাৰণটো এতিয়া সকলোৱে ইয়াতে দেখি পাইছে। সেইবাবে মই সেই আত্মহত্যা কৰা কাৰণটো এতিয়া সকলোকে জনাৰ পাছতো যে সেই ল'ৰাজনকো আজি শাস্তি দিব লাগে, শাস্তিটো দিব লাগে। কাৰণ আজি কাৰোবাৰ জীয়ৰী, আজি কাৰোবাৰ কইনা ইয়াতে হেৰুৱাব লগা হ'ল। সেইবাবে আজি আমি সংগঠনৰ পৰা আজি আমি ইয়াতে আহিছোঁ আৰু তেওঁ দেউতাকক দেখাৰ পাছতে আৰু বহুতে ইয়াতে বেয়া এটা পৰিৱেশ ইয়াতে সৃষ্টি হোৱা দেখা গৈছে। এতিয়া এই চাবলৈ গ'লে তেওঁ দেউতাক এতিয়া চকুৰে দেখিম বা দৃষ্টিহীন অৱস্থাতে আছে। সেইবাবে মই এটা কথা মই ক'বলৈ খুজিছোঁ যে আমাৰ সংগঠনৰ পৰা হ'লেও আমি মানে তেখেতৰ দেউতাকৰ কাৰণে সেই চকু ট্ৰিটমেণ্টৰ বাবে আমি তেখেতক সহায় দিম আমাৰ সংগঠনৰ পৰা। আৰু মই এতিয়া আজি মই ইয়াতে এটা কথাষাৰখন মই এতিয়া এটা মেছেজ মই দিব খুজিছোঁ মই এতিয়া উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীবোৰকো যে পৃথিৱীত থকা সকলোৰে দুখ কষ্টবোৰ থাকে। সেইবাবে মানে আমি মানে সেই কষ্ট বা সেই প্ৰব্লেমবোৰ মানে আমি কেনেকৈ যে এটা সমাধান কৰিব লাগে সেইটো আমি প্ৰথমত ভাবিব লাগে। কাৰণ যে এটা প্ৰব্লেমৰ পৰা যে আমি নিজৰ প্ৰাণ হেৰুৱাই দিম বা এনেকুৱা এটা আমি একচেপ্ট কৰিব নালাগে, আমি এনেকুৱা এটা বেয়া এটা। সেইবাবে আমি প্ৰথম ভাবিব লাগে যে আমাক সৰুৰে পৰা মা দেউতা ডাঙৰ দীঘল কৰোৱা বা দিন হাজিৰা কৰি পেলাই তেখেতে পঢ়া শুনা কৰাইছে, এইবোৰ আমি ভাবিব লাগে। সেইবাবে মই এতিয়া অনুৰোধ এটা মই কৰিছোঁ আমাৰ সংগঠনটিৰ পৰাও যে যিমানখিনি কষ্টবোৰ আছে বা যিমানখিনি বেয়া এটা পৰিস্থিতিত হ'লেও যে এনেকুৱা এটা বেয়া কাম মানে হাতত নোলোৱাই ভাল বুলি মই ক'ম আৰু মই। কাৰণ মই আজি এতিয়া কাৰোবাৰ জীয়ৰী, কাৰোবাৰ কইনা হেৰুৱাৰ পাছতে এতিয়া পৰিৱেশখন আপুনি দেখিব পাৰে যে কিমান দুখতে আছে তেওঁৰ দেউতা। সেইবাবে আমাৰ সংগঠনৰ পৰা হ'লেও আমি সেই ল'ৰাজনক আমি শাস্তি দিব লাগে। কিন্তু আজি তেখেতৰ মা দেউতা আহিছে ইয়াতে, কিন্তু ল'ৰাটোক ননা কাৰণটো আমি সুধিছোঁ, কিন্তু এতিয়া কৈছে কি ল'ৰাটো বেমাৰ হৈ আছে বুলি কৈছে। সেইবাবে আমাৰ সংগঠনটোৰ পৰা হ'লেও আমি গাঁৱত যাম, যাই পেলাই সেই ল'ৰাক শাস্তিৰ বাবে আমি কামটো আমি কৰিম। সেই শাস্তিটো কি হ'ব পাৰে আপোনালোকৰ মতে? সংগঠনৰ পৰা আপোনালোকে কি বিচাৰে? সংগঠনৰ পৰা আমি ন্যায় বিচাৰিম, কাৰণ এজনী আমাৰ ছোৱালী প্ৰাণ হেৰুৱাব লগা হৈছে, সেইবাবে ন্যায়টো আমাক লাগে আৰু সেইবাবে আমি ন্যায় নোপোৱালৈকে আমি প্ৰতিবাদটো আমি ৰাখিম। সেই ছোৱালীজনীয়ে যিটো আত্মহত্যা কৰিলে, সেইটো সময়ত সেই ব্যক্তিজন ভিডিঅ' কলত আছিল বা তেনে দেখা অৱস্থাত গৈছিলে, তেখেতৰ ৰিয়েকশ্যনটো কেনেকুৱা আছিল? এতিয়া ভিডিঅ'খন দেখাইছে ইয়াতে, তেওঁৰ ভাইটিকে দেখাইছে ভিডিঅ'খন, কিন্তু ভিডিঅ'খন দেখাৰ পাছতে মই চাবলৈ মোৰ ভয় লাগিছে, কাৰণ যেতিয়া ভিডিঅ'খন দেখুৱাইছে তেতিয়া ল'ৰাটো হাঁহি আছে, কিন্তু সেইটো সময়ত যদি ল'ৰাটো যদি দুখাব আৰু ভাল আছিলে বা তেওঁ ভাল এটা ভাল ভাল কথা কৈ পেলাই তেওঁ কৰিব পাৰিছিলে, কিন্তু এনেকুৱা লাগিছে যে ছুইচাইড কৰোৱা, মানে ছুইচাইড ছোৱালীজনীয়ে কৰিছে, কিন্তু তাতে আকৌ ল'ৰাজনে প্ৰেছাৰ দিয়া নিচিনা দেখা পাইছে যোনটো ভিডিঅ'তে। এতিয়া ভিডিঅ'টো সম্পূৰ্ণকৈ আজি দেখি পাইছোঁ, কিন্তু ইয়াতে ল'ৰাটো শাস্তি পাব লাগে। ল'ৰাটো ক'ত থাকে আৰু? ল'ৰাটো ইয়াতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং বৰকক বুলি জনা গৈছে। আৰু আপোনাৰ নাম কি আৰু আপুনি কোনটো সংগঠনৰ পৰা ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে আজি? মই, আমাৰ সংগঠনৰ নাম হ'ল কাৰ্বি আংলং Democratic women association আৰু মই ইয়াৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী চাং এ চিংনাৰপি। Karbi Langpi aroi sangti kiphur kepon chimit mepin pen ajok Amtereng pen Vothatlangso kacheleng atovar kedam kevang kasiksak. Non malom Karbi Langpi aroi along sangti kiphur kepon chimit mepin pen ajok Amtereng pen Vothatlangso kacheleng atovar rat atum kedam kevang katora asonsi thekdam long. Athe sangti kepon ahem konglong kaike ajo anerlo kedam chimit mepin pen ajok tovar anta kanahok et asonsi thekdam long. Bangso atovar lake tovarpi atovar lo, bonsitame aphrang penta labangso atovar kedam kevang torapik. Lasonsi non abangke sangti kepon ahem konglong kaike kedamver ajok aphrang katora pen nonsi tora muchot asonsi thekdam long. Rat atum labangso atovar katora nangkaselampi nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council KAAC kachari atum aphan sitame choningri pon. Labangso atovar selam nangji puta choningrilo. Bonta labangso atovar kaselamji kali kai ateng asonsi nonpu anta rat atum chehelat nangbomlang. Bangso atovar katora pen ajoklo lo kacharli a-osomar atum puvoiphit sitame akeng pen kedam kevang kesung thektik ason mandetlo. Tovar kedam kevang akesung thedung asonsi thekdam long. Dongkamukam pen Sanjeev Ingti report, North East Pei News. Lakha sirkep Amreng constituency arlo Socheng Deb block kaparlo Opilangso arat don phlikep sose aphan government pen PMAY-G ahem pibonlo, bonta contractor lapen Socheng Deb block GS lapen JE atum kopi koson kamathalo ne don krepho sose ahemtun atum aphan abangke ahem kimpipedet. Don krepho ahemtun atum ahin pen kapachinipon atengke tangka olai pidet amat thangta klempipedet pusi nangpachinidun. Lapen ahem ketangte ahemtun atum amen ke lason henlo: Borim Bey, Sarso Ronghang, Katoi Teron, Samson Ingti, Sondro Terang, Ram Teron, Bor Ingti, Mongol Sing Ronghang, Sika Inghipi, Babu Ronghang, John Rongpi, Lunse Terang, Moniram Ronghang, Borsing Ronghang lapen Lunse Ronghang. Bang krepho abangphu bangphi atum a-account along pen tangka harek pilor aphi ta ting eplang lapen sangti imu ta theklonglelang pusi pachinipon. Labangso asai along kacherapdun lake Baida polling station a president Morning Tisso lapen Socheng Deb block GS Bajong Tisso, Gram Sevok Samson Ingti lapen ari sangho atumsi hemso kekim asai dengponlo, bonta pu rat pen kapachiniponthu atengke bank along tangka ka-olai dam ahut ta account ahemphu atum ke chethekdunde pusi pachinipon. Lapen ketangtang ahemso sitame government pen kekimponvek nangji ateng pen kimponpe pusi birta hadak arat atum pen nangpachinidun. Jirikindeng pen Babu Ronghang report, North East Pei News. Ithi thini alam chethandunji pu alam nangleroklo lasi. Kedamtang 2024 aningkan pen hemso akhobor mate hemso kelong pu don phlikep ra hini pu ahum hem, don phlikep ra hini ahem nangle pulo lasi, lasi bangso ahem adhok kelonglo, adhok kelonglelang. Mane lata adhok kelong atum ke keklong, tang atum ta dolo, lapen ketangte atum mane ta dolang. Lapen ke ako ketangtang do sita kelongle atum ta dolang. La kelongle atum mane apoisa abang ke ulai-etlo, atang, ahem abang kimpipe, cement vanpipelo, sangti vanpipelo, harlong vanpipelo. Lapen ke atangka ta la ahemphu aphan ke ka-ulai ta parpiponpe. Nangli hem ke ante nangkimpi-etlo ma? Neli hem ke nangkim nangkimpipe, nangkimpipedetlo. Asangti ta vanve, harlong ta vanve, angchin ta vanve, hang aja ta vanve, poisa ulailo, lahenlo ya hem ta kim ke. Poisa ko-anlo ka-ulai tang nangli? Neli hem nga poisa ka-ulai tang ke suri thomkep ra hini ra pharo pho. Labangso suri thomkep ra hini ra pharo pho angbong pen nangliphan ko-anlo nangkepi tang? Neliphan ke hiki noja 1 toka ta nangpipe. Laso ahem anam lo ka-ulai pu ke hiki 1 toka ta neliphan ke, neliphan ke nangpitheklongle. La-an apoisa ulaidet pen ta, sangti harlong pine rod ason nangkethon dolo ma? Ave, anta nangthonthe. Ave pen na. Thang aja ta ave nangthonthe. Rod nangthonthe, sangti nangthonthe, harlong nangthonthe. Thang aja ta nangthonthe. Lapuson thakthak ke ongpik lang ma? Poisa ka-ulai tang ma hem kimkedet? Lason thakthak neli hem nangkim ke asonthot ka-ulai tang apoisa ke don kep lone, don krepho, don krepho dolang. Don krepho dolang. Lasi lahai anta neli hem kekim ke ateng la tangka ulai amat Chodet la-an alo. Komat lonte la nanglitum aphan labangso tangka ka-olai pen nang tangka nangkehumdun ne komat iklo? Laso atangka nangke ka-olai ke, te pudia nang, dak arong kachari pon president atum. Amen koson iklo ne di? Amen abangke Morning Tisso helo, inut ke Sodar Tisso, inut ke Harlong Rongpi. Labang athom ayo si latum chingki chingvai pipi lo ne thingthek ne dalo rong aso. Tisso. Oh, Bayong Tisso pusi pu ho. Je iya amen abangke. Oh. Latum si patum dur si tangka olai ponlo. Anpar ke la hem hem phutum aphan ke khobor ta pipi detlo. Ante non nangli ahin pen kopilo pachini labangso atangka olaidet pen? Non anta hem nangkim kedet lang. Lasi nangkimpi thunai pu ma mate nangkimpi nangnelo pu ma nangli ahin pen pu-ikji. Lasi neli labang puji pu abangke, kelong ta kelong tangdet, bang sorkar pen nangpi tangdet. Amatsi ahokpet abangke non amat nangkimpi pu asonte nelitum ning arongpiklo dak. Na la tangka ka-olai tang an abangke nangkimpi rapet non, non amat nangkimpi rapet non pusi neli kachiningri konglo kaita. Lagile te ako mathathu dak arong asor ta rat atum ta mathathulo. Kali pulote, nangtum nangkim thekthe pulote tangka nangpinon methang chikimpo. Pusi nelitum ta chingvai rangranglo. Puma puma nanglitum, si nangtum si kimi te prabin pen nangkim. Pu hano neli abangke non pini kapachinidun ke. Niphai 27 arni Jangmi achiklo lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Hijipi ahithi adung kedo Holy Faith Academy School along ingdeng sirkep Annual Sport Week 2026 apharman methang school aklam along adap porphai 9 malom pen pangchengpon. Labangso along chepatirpipon Holy Faith Academy staff atum lapen labangso alohi aman peng chetongdun Desoi Teron KSA kongchunbang Central Committee atum chetongdun. Jaimek ateng pen adap porphai 9 malom school lama Principal Bikrom Bey pensi ingthurponlo. Lapen cherapdun Desoi Teron KSA lapen Bijoy Ronghang headmaster atum cherapdun. Lapen kepathu ason tame Desoi Teron pensi ingpuponlo. Lapen lamthe isi hini chethanpon. Kepathu ahin kapaphrangdunji pulote klimsomar atum aphansi ardi pipon nangji athe India angkangpi along tame kepathu ahin chethang klong tanglo lapen Karbi Anglong tame penang an state level, district level, international anta keledun dolo. Lasi kepathu ahin tame kerengji avarsai do lapen okpran tame mesen. Lasi kepathu ahin ke akenangsot. Lasi ladak Hidipi Holy Faith Academy School nangkachophapon apot Principal Bikrom Bey aphan chorolo. Lapen Principal ahin pen tame lo charlibom api apo atum aphan choropon, student atum aphan aning keparongpon apot lapen kesung keboi do-an tame arjapdunthip apot student atum aphan choropon. So, lalo lapu-an lo, pini ladak 9 Annual Sport Week, Holy Faith Academy along padopon. Ladak pini alohi kachophapon, kaprek kaprek pen kachophapon setame do. Voiphit setame alanglitum apor kadori ajok pini ladak Principal Sir Bikrom Bey, alangli pen pulo, nanglisi pini ke chief guest do nangpo pusi pulo. So atengsi neli chief guest alohi atengsi pini nangchetonglo. Lasi labangso Holy Faith Academy, labangso school established 2017 lo. Alanglitum a-journey kadokave setame alanglitum enjoy ke kali. Lapuson apor ahut alangtum la-an busy schedule angbong. Now next event will be junior boys 400 meter race. Chinilo, sport along jongsi Junior boys 400 meter race. Ilitum than pari pon plong. Get ready. Isi experience lo, knowledge lo, alangtum a-health aphanta isi mesen asonsi dak thekpon longji. Lasi lahai abangke, lahai event kebi pon abangke mesenlo. Athe alanglitum kecheng pen non an setame labangso angthun abang papleple pin lang. Next event will be junior boys 200 meter race. Get ready, okay? Choro parlo alanglitum. Lapu-an apor schedule kitai dong bang setame alanglitum labangso event padeponlo. Si non mohep jong neli setame labangso 400 meter race, running race tame ingpu pon thaplo, neli ahin pensi ingpu ponlo. Si neli pini specially laso school aphan isi ningje pon nangkok. Labangso school lake private school, alangli la Bikrom sir, Principal Holy Faith Academy. Alangli kachepaduk pensi labangso school dak establish lo. Establish pen non pining aningkan a 2026 an abangke ladak pen setame matriculation angdeng an nangli ledunlo. Si ladak kadokave pen alangli mohep pulo. bang ingkoi hini atum appear dunlo, laso angbong pen 16 jon. Bang 16 students atum bang dak pen unponlo 80%. Lasi lake mesen abirta iklo. Athe lapu-an akeduk kesung labangso school keran ateng thekdam long pulote la-an result ta akeme theklonglelo ma pu-an sitame kechengsi pen sitame alanglitum kachepaduk kali ke lamo. Dak a students atum 80% an students atum kepass pon sitame dolo. Lason sasi la non compartmental ta dolang bisa. Lasi hadak pen sitame bad baki atum unpon det tahai. Sitame kevangjilang arni labangso Holy Faith Academy abang ansose aphrang kepaphrang ponji aphan along abang kaike sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak Hidipi havar arat kaprek kaprek atum kethe ding atum sitame chingki chethan dunpo. Lapen labangso school ansose angsong an kele dunji aphan sitame neli ahin pen tame isi hirjume hang.